Tapahohoma amang inang tabuat mahudulata tapai huti-hutma acara nadihita. Uriana hinaholongan ni Tuhan Yesus, tamata puji Tuhata napapunguhon hita di bagasa tikyon, laho makalaso taon nai baru na pinasahat ni Tuhata tuhita. Terlobi ma tuhuriana HKBP rawamangun, basado Tuhani, jala dang marpasohotan asini rohana, mulak rata doita he ganup sogot, manoktong doa sini rohana, manguluhon jala mangiring-iring huriana, doho saluhut pakobasion niaka naposona, manipat taon nasalpi, dibaheni, tama tapuji Tuhatai. Di bagasa roha nama dok mauliate tu debata, upasahat hami ma selamat tau baru ma dihamu saluhutna. Selamat tahun baru manang dihamu parhaladonami. Nuaeng pukau tama partangyangan bona tau di tikyon, tapahibul marohata lau marsoba tutuhata, martangiang nahoho mahita. Amin. Tapasada marohata, tapangiar maswarata mamuji Tuhata, marede mahita lasrohaku lau mamuji.
Marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni to di parbadia, na tumopal langit doho tanoon. Amen. Sangap madi debata ama, sangap madi Yesus Kristus, sangap madi to di perbadia. Say mangaranapi do mataku do pakdolo, sia dia do ulaning roh pangurupion tuau, Tian Jehovah sito palangit, doho tanoon sabing, roh pangurupion ianggo tuahu. dang tagamon loasan na tersulat di patmu, dang tagamon nok mata ni si jagaho, say jagaon ni Jehovah doho siya nasa parmaraan, say jagaan na doto dim, say jagaon ni Jehovah doho, lau ruar doho lau bongot, ola nion rodi saliling nileleng na, haleluya. Martangiang mahita. Ali Tuhan debata, sian asinirohamdo ubahe sahat hami tu taon nai baruon. Odo na mangaramoti hami di bagasan taon nasalpui, say asima roham, say unang tulak hami nuaing, say dongani mahami di bagasan taon nai baruon, pasu-pasu hami rodi aka ulaw nadenggan, nahu ulah hami marhite-hite goarmu. Ima orientasi ni pakobasio di tongani huriam HKBP tahun 2024 tahun oikumene inklusif asa proaktif saluhut na hami patupahon nauli nadenggan tu saluhut na tinopam marhite nama maritahon haluaon dohot asini roham huhut mangaradoti akka na tinopam. Ale Tuhan, sondangi manang parsauran namion, asa gabe puji-pujian, hamuliau di goarmu nabadiai. Amin. Mari dehita. Tangihon hamuma patik ni debata di partangiang hattaon imana nienet sian Efesus 5 ayat 8 sahatu ayat 10. Ay naholom do hamuna jolo alay tiurdo anggon waing di bagasat Tuhani. Marparange mahamu songon akka anak hatiuron ay nasa habasaon dohot hati goran dohot hasitongan ido parbue ni natiuri takasi hamuma manang dia lomo ni rohani Tuhani ido sahatna atong rap mangido gogo mahita tutuhatta debata laho mangulahosa ali Tuhan debata say pargogoi mahami mangulahon naho bartu patikmi. Amen.
Maredehita. Rasi rasa nuaing, yudut debata do ngolutta, alai huhut do di paidaida hita, atika dong parbue nata parbuehon di Tuhani, porlak anggur ni debata do nang hita, dilehon saluhut na tau hangoluata, diramoti, di parmudu-mudu, jala disarihod do ngolutta, asa parbuehonota parbue na tonggi di ibana. Alai dia manang tapatupa di tahun nang salpui, parbue na tonggi do taparbueho di debata manang na asomdo. Sotung ma nang tarimas debata marnidahita porlak anggurna. Sotung ma nang didok tinaba mahawon naso dihakku dang olo marparbuei tuaha be hasea i. Ale Tuhan, asi maroham di hami, unang majolo tabahawi, tayurupi mahami mabuan parbue na umuli di taon naong nilonon mo, Tuhan. Eben Ezer, rasi rasa nuaing diurupi jala didongani Tuhan debata do hita, alai huhut do di paidaida hita atik na tabaritahod do goarna tu saluhut na tinopa. Alai dia ma naong tapatupa di tahun nang salpui, tabaritahod do denggan ni harohaw ni debata, manang hadengganot do tapaboa-boa, manang hahurangan ni dongata do say tabaritahon, sotung naong tarimas debata marnida ulauta, sotung manang didok, tinaba mahawon, naso dihakku, dang olo marparbuei, tuaha be haseai. Ale Tuhan, asi maroham di hami, unang majolo tabahawi, tayurupi mahami mabuan parbue na umuli di taon naong nilonon mo, Tuhan. Ale ama nami jala debata nami na di banua kijang, para si roha na sumurung mida hami, huparhatutu jala hutopoti hami do dosa dohot pangalosyon nami na godangi,
Tatap mahami marhite asini roham, jalase sama dosa nami saluhutna. Ala ni pakokop ni anak hinaholongan ni roham, Tuhan Yesus Kristus, si Panguluhami. Amin. Baga-baga ni debata taringot tu hasesaan ni dosa. Musat peak kadolok, jala humutal akarobean, alai anggo parasi ni rohaku naso tupa musat siako, jala pada ni hadamiokku naso tupa humordit ninna Jahoba siasihiho. Hasangapo madi debata na digijang.
Mari dehita. Joshua bidusada ayak sada rodisia tajahama marsika sorin. Jadi dung mate si Musa naposo ni Jahoba. Ina Jahoba matu si Joshua, anak ni si Nun, parhalado ni si Musa songonon. Nung mamate yang gonang Musa naposoki ope borhat maho taripari majordanon hodohot sadok bangsoon laho tutano si leono kutu nasida tuhalak Israel. Sudetano sidalanan ni palak ni patmuna nunga hulehot tuhamu songon nahudok tu si Musa hian. Olak ni halgongan dohot di banon sahat ro di batang aik nabulun ni ima batang aik Efrat sadok tano ni halakhet jala sahat ro di laut nabulun tukan hasudutan ima paborhanon muna. Dangadong manang ise na manaha jongjong di jolom salileko mangolu songon padonganyokku di si Musa donganakku ho dang tagamon pasobokku manang tadikonokku ho. Firma todim jala marsihohot ay yang kohodo marbagi tanoon bahen pertalian di bangsoon nahuarihon tu opunas dalehonokut nas. Asal pirtodim jala marsihoho situtu mangaradoti dohot patupahon hobar tu sude patik akka na tinohonahon ni si Musa naposoki tuho unang manibil ho siani tu siamun manang tu habirang asa marmulia ho manang dopak dia ho mangalaka. Unak meret buku ni patikon sian pamanganmu saya pikir-pikiri mai aria dohot borngin asa diraduti ho jala dipatupa ho obar tu sudena tar surat di bagasani asa marutung ho di akadalanmu jala marmulia parulaunmu. Dan ungahudok tuho firma todim jala Jahoba de batam dodongammu manang dopak dia peho mangalaka isido sahatna martua donato mangihon hatani debata jala naupiopsa. Amin. Mari dehita.
Dameni debata na sumurung sian saluhut na roha. Imana mangaramoti ate-ate dohot pikira munabi. Marhite-hite Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Ihamuna ka damang do dainang akahahanggi pinaribot. Bubi makadongan perhubas di tonga-tonga ni huriata kaparhalado pertohonan parhalado non pertohonan sudah aka pengurus seksi kategorial aka pangulan ng peciun songoni doho taka ama inanami sitangnya konotan non borhatu kontestasi pemilu pilkada tanggal 14 lumubi me mamuhay sudi ulauta di tonga-tonga ni huria di tahun inklusif oikumene inklusif tahun 2024 diborhati hatan debatado hitasian Matius bidu 5 ayat 45 songonoma hatana asa tunggabe anak ni amamuna na di banua gijangi hamu ai di pabicar do mata ni arina tuaka parroha na jahat nang tu na bonar di parodo udan tu parroha na tigor nang tu na geduk usaha sarinari asa tunggabe anak ni amamuna na di banua gijangi hamu ai di pabicar do mata ni arina tuaka parrohana jahat nang tu na bonar di parodo udan tu parroha na tigor nang tu nageduk ima sahana kurian itu hata tukosal puhita sia tahun profesionalisme 2020 ditotopon idu nehuriata domusenang di tahun non tema ni tahun pakubasiota 5 tahun oikumene inklusif 2024 jala lasrohata di begas setikion lahoma monai sudi akaulau pakubasiota di huriaon songoni nakaning dohot aka edeni nata Naomi namatsai sodap kita hidup bersama Tuhan nang edeni akai nata keluarga parhaladu pe sotung meret Kristusi artanau marga sian tonga-tonga ningoluta si Gano Pahare. Di bagasa tikyo di tahun okumene inklusipon disungguli dohita taringo tusada jamita bagian ni jamita ni Tuhata Yesus di jamita duluk ima napaingoton asa tung takas situtu gabe anak ni debatahita molo salilingon nung ngaboy tatu si iya hita anak debata marhite-hite napatupahon holong ni roha makanguluhon hatana makaholongi hahaanggi makaholongi keluarga doholan na asing alai di sisi nasing adong do pesada pangatusion na baru ni suratun ni Apostol Pauluson na suratun ni si Mateuson babua asa tutusi-tutuhi ta anak ni debata didok ikon do
nang haholongata akka parroha na jahat, dohot akka parroha na giduk. Idaw bay di jolo ni trupuk tao didok ikon si haholongat do nang akka musu. Mulut aja jolo tuai 44 alai au do madok Tuhamu ninna Tuhan Yesus holong marohamuna di musumuna tangi akon hamuma akka na paburu-buru hamu. Jai hatutuon namamulin hita gabi anak ni debata dada hola relasi tamaradopon tuhatai secara vertikal alai dipatudu marhite-hite holon narohatta secara horizontal dada hola tuakka dongan naburju alai do dua tuakka parroha na jahat nang parroha na giduk. Hamunak kadamang dohot dainang dua dison dipatudu debata pasu-pasuna tuakka jolma nabonar dohot nageduk tuakka jolma natigor nang akka parjah parjolo di parodo ninna matanyari tunasida saluhutna somal do taboto matanyari manodangi saluhut na portibion, mangalehon panas napas hobar tu jarak na tinutuhan ni Tuhata, jalalas mangaleho pertumbuhan tuak kaswaswanan rodi akan na mangulu, alayla suhut do panas matahari, mga bolokor ragam ni akka sahit, akka panahit, akka kuman-kuman, dohot lan akka naas. Buasa didok mataniari isay sumoddangi ngolutta si ganupari manggobarho sokonima debata bitsar ditikina manoddangi sadok portibion dakya matcohot mataniari i bitsar di partikianna mangalehon mataniari mangalehon sinodang mangalehon hamohopon napas laho mangalehon hanguluan tu sadok nasa na tinopa dungi dilehom maudan tu parroha natigor nang tu nagidu menurut ajaha di Jesaya Biddu 55 nang 40 siai dileho debatado udan laho mamornohi tanoi jala dipagabe suasuanan asa tubuh ditikina marparbue ditikina songoni manang hatan debata nama makulingi hita iko sahat mamornohi tu bagasan rohatta, tu bagasan ateteta, tu saldok nasa parnguluota. Alai disungguli hatan itu hatta mahita, dada holat tu akka parroha nabonari, doho do tu akka nagidu. Ibad do sipata, mol siat tu bagasan roha, anggo tonggo HP sude rap di pasu-pasu di bata jahuba akan burzu doho akan pergiduk nabonar dohot akan zahat aha maupana akan burzu doho dadenggan rohai salah hita hakai bipira o mangun mula burzu hita martuhan holan hakabi pirao mangunom manyan ro udan at sura adong GKPI manang nahakai di sapingon tang dohotin yan di pasu-pasu debata iban na sipata dong sadakur na jujut dipelesetkan patuduhon egoisme na berlebihanon di referendai o debata
Suru matodim todi parbadia. Tuhuriam sudi nadisadok pertibion. Alaya dong mareferen na pasu-pasu ma huriam HKBP. Alay dak pula dohot GKP Interupan. Tersongon perbedaan di HKBP na zulu di tahun 60-an di Huta Dame. Tukod di padumo puye purus JR Huta Uruk ala sayolo kamata marede marmitu di lapoi gabe di pa peol-peol nang ede referendai suru matodim pasu-pasu mahuriam HKBP tak pula dohot GKP alani perbedaan ini Tungi Roma musai per GKP baholan HKBP pasu-pasu ni Jahuba daong gabi do nasida matong referen nai pasu-pasu bahuriam GKPI tak pula dohot HKBP behama tu hatai mernidai oloan itu hatta do akka ede do tagi yang sisongoni daong Deharo di suraton Demelo sada barita taringot tu nomor pulli kelompok A doho kelompok B ditiki masuk gol ni kelompok A tu kelompok B martopak Tuhan Yesus jadi sudah martopak musi kelompok B tu hatta do HP tu hatta Tuhan Yesus Dungi masuk mamuse semes bola sian kelompok B tu kelompok A. Sudi kelompok A doh tak pendukungnya rak martopak. Apalagi di bidang nasida muse tu hatta Tuhan Yesus di cerita iluminasion martopak. Kebelongang ma aka pendukung ni kelompok A doh kelompok B. Mula masuk bola tu B martopak Tuhan Yesus. Alai mula masuk tu B tu A tong martopak Tuhan Yesus on. Itu dia ro Tuhan tau kuleng. Tu hita romang na tu halakan. Alai di bagasan pangatusion renungan iluminatif naon Roma tu hatta Tuhan Yesus madok sudiru hamu rapku haholong. Dangarong nanggosa de pesiak kamu naso ni haholongan ni tuhata Tuhan Yesus. Lumubian non di dapat berhatok kita sekaligus tuak kamata keluarga inata caleg anggota nyangi sudi huriaon rak monang mahamuna di pamonang tuhatai. Behama benon laho memilit tituan iba do piliton manang naruas niba. Behama roha tu amang Victor Panjaitan behama roha do tu amang Victor nengkulan rap holong goroha. Nang adong naso di bagasan holong kita laho batu pahon salu. Alai panggora ni roha marhiti to di perbediai man manurat to ni jala iman adumenggan. Di bagasan nakatangyakta doho pangiduata laho pauliulihon bangsota bangso Indonesia tuak katiki nanengkrong. Isi petaho tapilit ala yang kau narumikot Tuhan Yesusi harus wajib dipilih tota. Totung pola gabi adong dihitak kapanihayon apalagi di tonga-tonga ni ngudu marhuria. Ayo sada do hitarap di pasu-pasu Jahuba di tonga-tonga ni nguluta siapa hari nang di tonga-tonga ni bangsot tapi. Alay songon iyanak ko ni tuhat tahita. Sudi matong hita borhat. Hamuak kadamang day ng tu TPS anon. Nang adong nang gosa de pesyan hita na golput
Alai ko patuduhonot tado parbue ni tangyang tamarado perdebata. Mamilit manot Tuhon na duminggan marujahatu rohat tabi. Hamunak kadamang dohot dainang dito Tuhon hidup ni huriata do tema tahun 2024 marujahah si Matius 5 ayat 45 on. HKBP proaktif menghadirkan kebaikan Allah bagi semua. Kebaikan Allah bagi semua. Dada sektarian alai tusudido. Iban na nakkan sudison parrohana geduk nang kaparjahat parrohana tigor nang nahurang bonar. Sude rap di pasu-pasu jahuba, di lehon udan, di lehon mata nyari tunasida saluhut. Ahado dasar teologi nion. Ubahen pola dohot mata nyari, dohot udan, di lehot debata tunasida. Aida ngadong sada jolmape na tubu di bagasak kajahaton di loas tuhatai. Sudedo rap di pasu-pasu Tuhan Jahuba. Atik pedung tubu dung magodang di bajolmai dang mangoloi hatani Jahuba. Alay bagai mangoloi hatani Portibion. Mabah di mana madabu tuhageduhon nang tuhajahaton. Alay di bagasan hajahaton na doh di bagasan hadi geduhon na. Say manoktong do pasu-pasu ni Jahuba tunasida. Asang dia mulak manadikon akka hageduhonna nang hazahatota mulak manudalhoni laho mangoloi hatani debata. Dibahani hamuak kadamang do dainang molotungadong PHP di tonga-tongat takana geduk rohana akana jahat rohana si tugu-tugut taloson akana perseyahita. Dang si babahirot tok kape. Dang si pasisiot tahun HP. Jalaima na irok ngi tema oikumene inklusif 2024 ton. Si haholongan do ganup jolma dihabur zona nang dihajahaton na. Atik pedang namadok gabe panulupi mahita di hajahaton na. Alayang ko halak ngay jolma nay toddi nay rap si haholongat tadui marujahat tuhatani debat. Hamunak kadabang dohot dainang tugu-tugu sian hita marujahat tuhatan debata di tahun oikumene inklusif 2020 baton rak bahita. Mulutungadong akan hurang lubi dia kapardonganon dia kaparsaoran dia katetangga di tahun oikumene inklusifon sada pesan khusus di hita manugihoni. Mulu na julo haro tahun marturia di HKBP di dok buan sadanari. Buan sadanari. Alay memang dakya pedong sada penilaian doho analisis data natakas taringot tu tema buan sadanarion sedia gudang may berdampak di tonga-tonga ni parsaurata nang di tonga-tonga ni Kuria. Atik behado kay bimadabu hita tu persoalan angka jumlah hatihai buan sadanari. Alayang ko di taonon dang angka di pangido alay kualitas hidup niya kana proseidong. Patuduhon marsormiton haburjuon na marujah tuhatan debata maradopon akka naas. Nunga sudehi tarak maboto lapatan ni oikumeneon. Sian dua padohan oikos dohot monos. Oikos jabu bagas monos sada. Lapatan na si sada jabu dohita saluhutna. Dol manadong dihasyanganon. Manang naburzu pe. Manang nazukka pe. Manang nabonar pe, manang pargeduk goy,
alai di bagasa pangatusion sada keluarga, sada jabu dohita, rap doho nasida saluta. Kalau gerakan oikumene sering menggambarkan oikumene itu sebagai sebuah kapal, artinya bagaikan kapal yang memiliki beberapa kamar ruang dalam kapal yang sama, meski kita tidak satu ruang dengan orang-orang yang berbeda dengan kita, tapi kita berada dalam kapal yang sama, menghadapi badai yang sama, agar kita sama-sama selamat keluar dari badai kehidupan dunia ini. Oikumene si songonima nang si hanguluhonot tahamuak kadamang dohot dainang di tonga-tonga ni huriata HKBP tahun 2024 ton sisa ada keluarga di bagasan hatan debata di hurion sisa ada keluarga hita diaka keluarga nabi betul-betul sada keluarga jalan di tonga-tonga ni tetangkat tapi rap terajumi sisa ada keluarga dohita dohot tetangkata dalatta masur miton barita nauli bohini Kristus marhite-hite hatatta marhite-hite parangeta dohot marhite-hite nasa papainat Tuhan tama mamasu-masu sudi ulota tidak tapuka marhite-hite launcing ngayan non mara minggu depan laos tuhata mamorhati hita ganup di sudi ulau pakubasion di tonga-tonga di Huriata martanyang baik. Mauliate jala puji-pujian marohanami di hoali Tuhan. Na pataruho kami sian ganup bagas nabibi. Sudi akka parhubas di tonga-tonga ni Huriamon partohonan nang naso partohonan sudi akka dewan seksi kategorial punguan kor akka pangulan na patsiun mewakili akka ruas ni Huriam siya nakawek sudi akka organ-organ pakubasi di tonga-tonga ni Huriamon mamonai luhut na ulaw pakubasyon nami di tahun 2024 di bagasan asi dohot holong ni Roham asi maroham ali Tuhan say homa majuluani hami sa luhut na mangulawon akka ulaw ni dung husal puhok kami tahun na buruk 2020 tului dapat tonon nami jala-jalanan nami tahun na baru naun di basa-basa hokko tuhami jala ukapon nami matuhan nang rohan nami para rommu pakeommu gabe akka ula-ula na matolpang di Huriamon uhut manguduti sudi akka ulaon akka persauran, akka panidangion, ulaon pelayanan pakubasion, dinatulu pajouo di Huria, di tonga-tonga ni Huriam, HKBP Arawamangton. Ali di bata jahuba, di berhati hodo hami marhite-hite hatam, di tahun oikumene inklusif, naung tinotuhon ni Huriam HKBP. Babua sisada bagas, sisada jeburu hami, saluhut na hami sama hami, nang maradopok keluarga tetangga, rudi akkadongan naso sahaporsiaw dohotami, gari parjahat, gari pargiduk, rajuman sisada bagas dohami, rap dohot nasida, makka holongin nasida, masormiton bohini Kristus, marhite-hite parangya nami, marhite-hite pagkateon nami, ruri nasa pabanan nami, asa marhite-hite salu naulaw na dinggani, di ida na kida Kristusi marhite-hite bohinam. Ali Tuhan dilehokodo di hami matanyari, bitsar ditikina, dilehokodo udan,
laho mamornohi roha dohot ati-ati nami saluhutna. Mata niari ina sohamat cohot sumodangi sadok portibion songonido Kristusi do sudina asin roham mga bolokon na sa nahulom di portibion mga bolokon na sa sahik ni hazol maun alay huhut mga lehon pertumbuhan tuwaka na mangulu di sadok portibion. Dilehokoro udan ditikina mamornohi roha do ate-ate nami ganup. Jala dipagabiro nang akatanoi marhiti udani martubur jala marparbue. Lumubi maroha nami gabe lehonommu mamornohi ate-ate nami marhiti-hiti ay hanguluan ni ay hodo maddo Tuhan tukso mulak udan tuban wagid jangi iya sojolo dibornohi iya sojolo dipagabi tanoi jala marparbue molo dilehoko dihami udan pasu-pasu laos pasu-pasu meturohanami ganup ay tukso mulak basa-basa ng pinasaha mituhami ganup iya sojolo hupatupahami akkaulaw nauli akkaulaw nadinggan songon hapapatar ni naung dibornohi ay hanguluan ni hami gabi marpabaydan nauli mapabaydan nadinggan di sardok panggulmiton ni ulunam. Ali Tuhan, di tahun oikumenyon naing ukap rohado pikiran nami, asa unang marpangalahon na sektarian hami, madok naing hulat tuhami manyan lehonom mumatanyari dohot udan. Ape dohot do Tuhan di pasahat to itu nasira sa luhut na rudi sardok portibion. Dakya matcohot pasu-pasu dohok basa-basam. Hinorhon ni pangalahon ni hazol maon. Ay saluhut na dito paho denggado siyan mulana. Alay laos totonggo dileho pasu-pasu udad dohok matanyari. Laho paingoton nasida di pardalanan ni nguluna. Nang pe diulahon nasida kazahato do hagiduhon. Alay dang dipamate ngulu nasida garyada di pangulo di ramoti di raduti debataro toktong parngulu nasida asa sa toktong mulak nang nasida pe laho mangoloy hatam dohot mangoloy akka paretam di baga sa tikyon nali Tuhan ukabon nami jala pukaw nami masado ulaw pakubasyon nami di tonga-tonga ni Huriam hakabipi raw mangun. Disudi ulaw diakan natulu pajuwod di dewan koinonia marturia diakonia. Sudi aka seksi di bawah naungan na. Sudi aka organ pakuba sinadong di tonga-tonga ni Huriamon. Adorang suhu mulai hami Tuhan. Zumulo hami berhati marhiti-hiti hatam. Ujahan ni sadok pernguluan nami. Asa say hatam na badiai. Nagabe sulu-sulu sumodangi. Sude ulaw pakkubason nami. Di tonga-tonga ni Huriamon. Asa say marujahat tu hatam. Saluhut na ng panggulmiton ni ngulo nami. Doho sude akka ulaon partohonan. Non partohonan akka seksi ng kategorial. Di tonga-tonga ni Huriam hakabibi raw mangunon. So unina nga kadongan nami narap dohot tami martangiyang akatalik siyan Huriam hakabibi raw mangunon. Tangyak konon nami manasidan not Tuhan asa say lomo ni roham manatulus lehonom wakagugo nang hahipason hobar tuhatam doho tu lomo ni rohamma jakonon nami asin ni roham doho dengan pasang. Mauliate madiho Tuhan
Upasahat tami masadok perdalanan ni huriam HKBP rau mangunod di bagasan sataun perhuriaunon. Mari hite-hite guarni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Mared di mahita huhut pasahat ton pilat. Urian itu hatta dihamok kada mangdainang haanggi nang pinaribot masuk mahita sonar itu acara launching orientasi komen inklusif. Alani adorong so dibuka manguluata flyer narong di juluta pinangidoma tu naginora sia julo nasaro tujulan non na parjolo sahali pagido hamiro tujulo amang nguluata amang pendeta Bandar Siburian dungi tulu dewan marturia koinonia marturia dohot diakonia kadewanda dungi utusan sahalak sia situa na aktif romah mamang dungi utusan sahalak sian parkepen
Dungi Roma Musek utusan akaseksi sada sian sekolah minggu pra remaja gabung, dungi remaja pemuda, dungi ama dohot utusan sahalak perempuan Roma Tujolo, dohot nabarpudi utusan parartaon di Huriata, Roma hama manginang Tujolo mangadup tu flyer, salda gorahami utusan sian tulu dewan parartaon parkepen ama SPH pemuda remaja sekolah minggu pra remaja Tujolo mahamu Tujolo jongjong ma mangadup dungi tinasa atau mangudata lao mabain. Uriani tuhata naung isomma hita saluhu na jongjong na homang muka saluhu na ulaw pakubasyota di bagasan sa tao paruhuriaon tahun oikumene inklusif HKBP 2024. Dorang so hulang cek kami secara resmi ala laos di Bonataon kantor pusat Piaraja di Pasahat Opuye Purus do Tuhita sada penghargaan marperdomuat tu sentralisasi keuangan HKBP Laos di Bonataon ni Huriatoma Pasahatok kutonani Opuye Purus dohok mauliate ni rohani HKBP tu sudi hita sahuriaon ala di pasu-pasu jala di par debatado HKBP Rawamangun gabi juara sada se HKBP mangulahon sistem dohot jumlah setoran ni sentralisasi keuangan di HKBP martopak maitaka manginang alai tajak kumay di bagasan serep ni roha so tunggabe makrohot tu gijang ni rohay di hita alai tatakma tapartahaton taparjuakon sudinay ala berkat kerjasama dohot diakka kesungguhat tado pasahaton akka partisipasita dohot peliata tu jahuba dadahola padita siburian uben nabuyo ni dohok do sudi dong aku kapedita di huriaon, sudi dong aku parhalado na 70 halak, sudi akka organ pakubasi tonga-tonga ni huria narap mangaranggut do hita ubahen bolas tulusi di tahun 2020 tulu gabe sentralisasi terbaik se HKBP di Sadok Portibion. Ope Laos hulanceng matahun oikumene inklusif HKBP tahun 2024 sekaligus menon tanda bahwa sudi ulau pakubasyota di tahun 2024 merdalam menon sudi aka seksi, sudi aka dewan, sudi aka punguan, sudi aka pelayanan di naturu dewani dohok sudi matahe akka ulau pakubasota di huriaon dala tadana sadahi talaho mangalugahuni hupangido jongjong mahita saluhu na asa rapita patupahon laun singon upuk kama laun sing HKBP Rawamangun tahun okumene inklusif 2024 di bagasan goan debata ama anak dohot todi parbadia. Amin. Martoba mas.
Iya, mulia tema dia mangluata nang mangluhon pembukaan taring waktu tahun inklusif, ekonomi inklusif di Huriat HKB Romangun 2024. Ano meta ka manginang marsijalangan, asabu ita udah ka ibadat tadi bahasa tikon. Mulia tema hudul meta salutna, mulak mahmak ka manginang tua kaudulam muna. Iya. Todo timah. Mari dehita. Sonari masuk mahita, tu tepat dahon dok manang yakot caleg ruas ni huriat tadi hamuak kamanginang calon legislatif ni naborhat sia tonga-tonga huriat HKBP Romangun bologora hamen non guarmuna Romahamu tujulu laos mengadop tu ruas. Kupangin duhai mana perjulu sehali mamang situa Victor AM Nenggolan tu sabula habirang mam ujung. Donge amang James Harifin Sianipar Molobui dohot inang nggak apa-apa, keluarga-keluarga caleg yang ikut istri atau suaminya silakan juga ke depan. Donge amang Effendi Sianipar, donge amang Anton Sihombing, donge amang Rajabane Manalu, donge amang Pirton Hutagalung, dungi amang Victor Marihot Pajaitan. Silakan kalau ada istrinya nggak apa-apa dampingi. Dungi amang Arvito Hutagalung. Dungi amang Linton Hutapea. Dungi amang Jenri Sinaga. Dungi amang Horas Ritonga. Tato Pak maka mengenang. Dungi amang humoris si Bagariang. Naparpudi amang inang Rotelena boru napi tupulu. Arong 10 tulu halak calon legislatif sian huriat HKBP Romangun nagabe caleg di bagasan tahun 2024. Alai naro onom halak do mungkin na asing berhalangan nasida ale nang pesongoni pinasa matu amang uluatta laho madok hata pabor haton nasida. Pembahita kapan dita ala di hamuak kamanginang nungarap taida akamata doh inata ruas ni huriah HKBP Romangun na marsakap madohoti
kontestasi pemilu calon legislatif tanggal 10/4 ala di bagasan gereja hitan waeng dang pola jauhon guar-guar ni partai nasida ala yang gogoar taingok bema amata Victor Nenggolan tu DPRD Provinsi Jakarta amang Victor Panjaitan mertudu maju amang sasude manada tong tu Provinsi DKI Jakarta amang Jenri Sinaga tu DPR RI Sian Medan alai argado tangyakta nang tuasi dan non merihitiak kahusip-husip da tudongat tanda di Sumatera Utara amat tahoras ritonga tu DPRD DKI Provinsi Jakarta dungia mata masa humoris Sibagariang Provinsi Jawa Barat Kota Bekasi jadi akan di Bekasi tabua menong nasi datang di Tangyangta dungi inang rotelena boru na 70 tu DPR RI di Cilacap Bandung Jawa Tengah naking hudok anggo partaina dang pola hudok alai ruasta tatangnya koma nasida saluhutna di bahini hupake majosian hatanu pasatai sakababahata lomak ma silih juang lomak so binaboan di bagasan namar tangyang hita sedarion tutu hatta tangyang nami tuhamu wakama nami ina nami ruas ni huria na borha anon tu pemilihan legislatif tanggal 10 paton tu sima hamu dapotan persaulian pinasahak ma tuinang padita laho manguluhot tayakta. Tapasada marohata martangi yang mahita. Ali Tuhan Jehovah debata amanami namarhabangsa di Banua Gijang nahutadahami di bagasan Yesus Kristus mauliate dohot puji-pujian di pasahat rohanami Tuhan dia sini roham dohot denggan ni basam mangalehon dihami di bagasan tikion partikian nama cearka dina pinapungum hami ditongani bagas jorom dinaro hami sian bagas naming ganup marsada-sada utadikon hami satokin aga ulaun nami dohot akka parsauran nami ditongani bagas nami ganup imamar hite-hite parsauran parpunguan nami ditongani bagas jorom ima dinapatupa partangyangan bonataon hami di huriam HKBP Rawamangun songodalan nami madok mauliate tuadupanmu dina bui hubolusami ima tahun naburuki tahun 2023 naung salpui tamahami Tuhan pasahaton hamaleteon ni rohanami tuadupanmu Allahu hilala hamido ragam tutu akka namasa na hubolusami ragam akka hamaolon ragam akka parukilon itonga-tonga ni ngulu ni akka ruas ni huriam nang songon itonga-tonga ni pakubasyon nami itonga-tonga ni huriame alay asing gidorham Tuhan ipaluaso do hami mamulus saluhut nai
maka monakon saluhut nai dinatari parahami di tahun parasini rohaun tahun 2024 na pinasahat mo tuhami di bagasan tikion. Alanido Tuhan, molo songoni pabahenanmu, molo songoni padonganyon mo dihami di tahun 2027 na salpu lobi siani dope nanaing si papataron mo tuhami di bagasan na madalani tahun 2024 imamarhite-hite akka ulaon nami parsauran nami pakubasyon nami di bagasan tahun 2024. Iduman na rohami tuadupanmu Tuhan di bagasan tikion dinapatupa partangyangan bona tahun hami di tonga-tonga ni huriam asarap martangiang hami Tuhan ima di partangyangan bona taonon lahu mamunai saluhut akka ulaon pakubasyon nami parsauran nami di tonga-tonga ni sudi akka ulaon nami di tonga-tonga ni huriamon Tuhan asa di bagasan ni itu tu Tuhan si sada rohami sa roha sa pikiran sa panatapan sa pakilala kami Tuhan kami saluhut akka ruas ni huriam perhalado ni huriam nang songoni akka padita lahu patupahon akka ragam pakobasyon nanaing si pasahaton mo dihami di tahun 2024. Jala di bagasan tikyon Tuhan madok mauliati dohami di natinotopon ni huriam hatopan huriam HKBP hatopan marhite tahun tema tahun pakubasyon di tahun 2024 5 tahun okumene inklusif HKBP proaktif menghadirkan kebaikan Allah bagi semua asa di bagasan di itu tuh naing widahamido HKBP terbuka dia kapakubasyon mengarahkan sude colma lahomar nida makilalahon holong ni rohani debata marhiti ragam pakubasyon di tonga-tonga ni huriam sian sude kategorial sekolah minggu praremaja remaja naposo bulung ina ama lansia dohok sude akka punguan kur nasubui hugari hami sada-sada marhite dewan koinonia dewan marturia dohok dewan diakoni sosial tuho mahupasat hami saluhut akka pakobasyon nami Tuhan bahen hasangapon puji-pujian di goarmu bahen las ni roha di sude akka ruas ni huriam nang songoni mangalehon semangat di hami sude akka hami akka parhobas di tonga-tonga ni huriam parhalado partohonan songoni parhalado non partohonan asaboy hula hami Tuhan marhite-hite asini rohami di bagasan gugu dohot habisuhon nasiakko asa ido na dipatupa ni huriam di bagasan manogoton marhite-hite launching tahun pelayanan 2024 ima okumene inklusif dinang hupatupa hami naking di tonga-tonga ni huriam HKBP Raumangun naniuluhon ni amanami padita resort amang padita Banner Siburian Tuhan debata amanami obasi mahami saluhut na ruas ni huriam dohok sudi akka perhalado ni huriam di tonga-tonga ni huriamon Tuhan papatarhon asini roham jala papatarhon ima akka haulion holong ni roha marhite-hite ragam ni akka pakubasyon nami asa torob colma laho mangihuton ho porsia diho makatidakon ho di bagasan ngolunasida ali Tuhan debata amanami laos di bagasan tikyon Tuhan ditatap cela di idahodo sian habangsa para sian mi imamarhite-hite negara nami negara kesatuan Republik Indonesia nalahu patupahon tahun politik di bagasan tahun 2024 jalanunga ditotopon imamarhite-hite na patupahon pemilihan DPRD tingkat 1 DPD DPR RI songoni presiden nanaing si patupahon ni negara nami di bagasan tanggal 14 Februari
2024. Paluas masaluhut nai merdalan di bagasan asini roham. Pada wakatahi-tahi ni parcahat, nabui manggugay, nabui Tuhan laho manigay akka ulaon, naung ditotopon, naung disakapi negara nami, imalaho patuluson saluhut, laho mamilit akka perwakilan ni rakyat nami, songoni ng panggunggomi nami, marhite presiden nami, los di bagasan tikyon Tuhan, marhite-hite pertanyaan nami di bagasan tikyon, paborhaton nami ma, piga-piga ruas ni huriam, adong 10 ruas ni huriam, nanaeng mangalehon diri nasida, mamilihon diri nasida, parsidohot, mamilihon makubasi, pauliulihon negara kesatuan Republik Indonesia namion, marhite-hite pemilihan nanang sipatupaon ni negara nami, tanggal 14 Februari 2024, Ima Amang Victor AM Nenggolan, James Arifin Sianipar, Effendi Sianipar, Anton Sihombing, Rajabane Manalu, Tirton Hutagalung, Victor Marihot Pancaitan, Arvito Hutagalung, Linton Hutapea, Jenry Sinaga, Horas Ritonga, Humoris Sibagariang, Rotelena Borunapitupulu. Bahkan mungkin adong nasubui huguarihami di bagasan tikyon Tuhan. Hubasi rohana sida nang pikiran nasida, patuggogo nasida dohot habisuhon nasida, pasikop saluhut akan narikot Tuhan di persiapan nasida, laho parsidohot di bagasan pemilihan calon legislatif nanaing sidohoton nasida, marhite daerah pemilihan masing-masing yak kaluat na marseraki nasubui hugorihami sada-sada di bagasan tikyon. Todim to di parbadiay matutu Tuhan na madongani nasida, mamarohay nasida, mamasumasu nasida, patuluson akasakap na dinggan nauli asagabe Dewan Perwakilan ni Rakyat nasida Tuhan, lahu pasahaton akabuah-buah pikiran aspirasi rakyat ni negara nami Republik Indonesiaon, lahu pauliulihon padimudimuton negara kesatuan Republik Indonesia na huhuhalangyo hamion. Sunguni Tuhan ng panggunggomi nami di bagasan tikyon, lehonom mo dinasida habisuhon, hademahon dohot hadamion, lahu manguluhon negara namion sa hatu ujung ni akapakubasyon nasida, sunguni ng hami masyarakat Indonesia, lehon di hami Tuhan hadamion, mangulahon akasudi tanggung jawab nami, songon masyarakat ng panggunggomi nami Tuhan, asa mardamiso ng hami, disudi aka ulaon parsauran pakubasyon nami, ditonga-tonga ni negara kesatuan Republik Indonesiaon. Posrahan nami Tuhan, ditatap jala di idahodo, akasakap na dinggan nauli, siyan akaruas nami, nanaing mamilihon diri nasida, di pemilihan calon legislatif nanaing sipatupaon ni negara nami Indonesiaon. Tuhan debata ama nami, laos songoni dia karuas ni huriam, nasuboy rap dohot hami di bagasan tikyon Tuhan, manang di dia penasida, dia kainganan na marserak, dia kaulaon na marragam, dia ka parukilon, di hamaolon, na niadupan nasida, tarlumowi na di bagasan akka parsahiton, asiroham Tuhan, lehon magugu dohot pos ni roha di nasida, mamulus sudi akka namasa, makamonakon saluhut paraloan nasida, marhite-hite haporsyaon na tuho, calalehon mahamalumon di akka na marsahit, marhite-hite segala upaya na pinatupan ni keluarga, asa malum parsahiton nasida Tuhan, gabi hubas nasida makubasi ulaon na siganupari, nang parsauran na, ditonga-tonga ni huriam, HKBP Kebayoran, HKBP Rawamangunon. Ali Tuhan Jehovah di bata amanami, nang sunguni hami akaparhubas ni huriam, parhalado ng akapadita, ng akapartohonan, naso partohonan pe, tuho mahupasat hami Tuhan, asa totong hami, di bagasan hadamion, di bagasan sadaniroa hami, madalani tahun 2024, tarlumubi dia kapakubasyon nami, di tonga-tonga ni huriam.
Tarpuji maguarmu, alaniasi dohot denggan ni basam. Bangasahon guar ni anakmu, Tuhan Yesus Kristus, martangiak kami Tuho. Amin. Hudul mahamu aka manginang calulistam nami asa bui dauduti anope ana amanginang tajalang nasida dungsun hita ibadah mulat Mari dehita jongjong ma saluhutna ruas ni huria. Huria nahinokop ni Kristus, paujungot tama nuaing pertanyaan abona tahun di huria tatikion, alaya sini rohani Tuhan Yesus Kristus, dohot holong ni rohani debata, dohot persauran nito di perbedia, tungna somaruzung do mengaramoti hita, songoni manang pangoloyom muna di Tuhani, unang masu murut sadama hamu mangula di Tuhani asagabi pasu-pasu ngulumuna di tongan ni huria doh di tongan ni bangsota ai akanang pinasu-pasu ni debata ikon gabi pasu-pasu tu portibion borhat mahamu tungulu siganu pari patuduhon hamu mapangoloyom muna di Tuhani merhite nahobas tu ulaun nadinggan patuduhon hamu mahasadaw muna di bagasan Kristus mamaritahon hadingganonna saha tamahamu dohotak kadonga pangulan ni Tuhani unang pulik-pulik marpikiran unang marsalisi di hata do di roha, unang masigasipan,
asa saut di hamuna pinangido ni Tuhan Yesus sian amana dina nidok nai sai tok tong madi guar munasida nani lehommi tuau asa sada nasida songon hita. Datangnya kemapeliata ali di batama nami na di banwagijang hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na dinggan dohot na sauli basa na mauliutus kupasahat tami masyan na nilehom mituhami pilihan nami tuho say jalo may gabi uwap na hutsus di zulum pasu-pasu may jala ramoti asahu parhasyak kami pilihanon pati bulhon harajao meritonga-tonga ni huriam dohot di pertibion buhay marohanami marhiti-hiti todim asal lam hutadahami godang ni silehon-lehom mito hami asal lam girgir hami madok mauliate tuho marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami rap mahita mangido di tangiang ato patay alia manami na di benwagijang say pinarbedia magwarm say Roma harajaum say sao maloman roham di benwa tongaw songon na di benwagijang leo matuhamis derion hangulwa siapari say sama dosa nami songop panesa nami di dosa ni dongan na mardosa tuhami Kalwa mahami siya pangag ay hurap kaharajaw dot agko rodi hasangap tali di pasu-pasu jala di ramoti Tuhan de batamaho isodakon Tuhan de batama bohina tuho jala asi marohana midaho di dopakon Tuhan de batama bohina tuho jala di pasaor homma damena tutodim. Amen, amen, amen. Jadi sudah nak ngamat tataleki tong majong-jong tujulo masih jalangan mahita saluna. Iya, amang inang bolo nung saan no kita marsalangan do amang salek taon, nurang pitor mulak kita tahu duti repetu acara bona taon di huriata di Bagasa Tikyon. Jong maka calon legislatif nami di Jolo, mengadap turuas. Nila spare waktu anon majalak kita dungi hupangiduhay man non ano madokata bersep-siap anon dari Amang Richard Panjaitan dari Amang Situa Berlin manurung Inang Rosmawati dot Inang Hotma manurung lau madokata usagi pendok partikyan nabi mulai atema
Iya manginang munang mula jahita ang dope kata sambutan anungi baru pehita marsi panganon. Parpudi pehita marsi panganon akka manginang. Tabahudul majodi dulat tabi. Mulai tema. Tapahato makainong na marsi jalangan oda asa petor taduti ulat ta. Jakarta Timur. Ingat tamu ka manginang unang lupa mamilit. Isa spirito muna. Salnahu pangiruhami, unang jopit termulak kita kamanginang, ang dope parpudi sahali kata sambutan, di bawah tahun ni huriata, ngipe parpudi hita marsi panganon. Hudul bema jo hita kamanginang nongsun hita marsi jalangan. Ita daibe akas piliton na. Iya, tapaha to papakamang yang irohat tama isi halak nasi pilitot tada asa atau pita. Kalau nggak ada
Aku semua penetrasi. Kok menggoyang sih? Iya, tapaha atau pakka manginang namar sejalangani asa ta mulai musi acara ta. Iya, tapaha atau da kamanginang da. Ya, belum makanannya jangan dibagikan dulu Amang Inang. Belum dibagikan dulu. Masih acara bona tahun kita sebentar. Salnai hupangido tuha makamanginang unang pitor mula johita, hudul majohita di hudul tabi, dung penon arong kata sambutan. Oke, janji manis kau tak kulupakan. Dapilnya dalam sepeda kamu Tegala. Aku pegangan ya.
Iya, tapahatop mata tapahatop. Iya. Dam. DPD do. Iya, Horas Madita Saluna Kamanginang. Iya, Hudul Mahamutudul Munabi. Unang asali jalak kamu dah, tadahamu isa sepilih tom muna. Jala pawahamu tu keluarga muna teh. Hudul Majoita Kamanginang, Lasroha di Bagasatikion, ima di launching tahun Okumene Inklusif di Uriata, Boy Mardalado Degan, mulai tema di seksi lansia, ama, SPH, pemuda, remaja, pra-remaja, mana sekolah minggu. Suang-suang di Dewan Marturia, Koinonia, Dohot Diakonia, Dohot Sudiaka Manami, Nanami, calon legislatif. Dapat hudud masuk kinakamanginang unang majo songon na ribut tita. Ala cara mo na tao don, upang idohayo madokatan non na parjolo sahali, sian inang dewata, inang situ harus mawati, baru manurung, baru no diuduti sian amang situ Richard, Pajaitan, dapar pudian no sian amang situ Berlin manurung, inang hot mata dipermisi, jadi pola taba pesan huria, dongi yang no pengarasian amang uluat biasana sia toru do tugijang sonari sia dewa majote. Upang iduhai mahamang inang romahamu inang dewan sian salah satu dewata JP mak singkat tapi padat alang permaliak kalahon ade. Shalom buat kita semua Mang Dohot Inang Salhutna. Selamat tahun baru Madihita Salhutna, Amang Inang Dohot Salut Akaha Anggi, na pinarbot na hadir di ibadah ta di Manogoton. Na pinarsangapan Amang Pendeta Resot, Amang Pendeta Baner Siburian, Amang Dohot Inang Padita Fungsional Huria, Saluhut dongaku parhalado, situa, dohot tolu dewan, dohot seksi, dan punguan kor, seksi lansia, ama, ina, remaja, pra-remaja, sekolah minggu, dohot sude ruas napinar sangapon. Jongjong audison amang dohot inang pasahaton, Tabe selamat tahun baru 2024 tuhita saluhutna. Salam tuhipasna mahita mandalani taunon huhut tileon pasu-pasu lasni rohatu saluhut keluarga tabe. Huhut ditikion di patu pahuriato do launching ekumene inklusif orientasi HKBP tahun 2024. Dohot tema HKBP proaktif menghadapi kebaikan Allah bagi semua, natar surat sian Matius 5 ayat 45. Jala subtema HKBP berperan aktif membangun keadilan, perdamaian, dan keutuhan ciptaan. Saya dilehon tuhata haret tahun hita saluhutna parhalado dohot ruas HKBP Rawamangun marsadani roha hita lau patupahon oikumene inklusif di tahun di Huriata asa gabelas niroha di saluhut
lingkungan dohot saluhutna di Portibion. Huhut di partangnyata manoboton, laos di patu pahuriata do acara, pabor haton, akar ruas di huriata, nadohot berkontribusi gabe calon legislatif di tingkat pusat manang daerah. Tu amang dohot inang calon legislatif, sanggiat marbinege, matuhatai, asaboi monang hamu saluhutna, lam imatang yang hami sian hamu saluhutna amang dohot inang saluhutna. Amang inang anggiat tulus sude sakap muna di tanggal 14 Februari 2024. Songonima hata sianami mewakili Dewan Menang Parhalado ni Huriata, molotung adong nahurang lobi, songon parsalpu tahun naburuki, masesaan ma'aka nasodenggani, sian bagas rohat tabe. Songonima hata terakhir, adong mapantun sianau terakhir, jalan-jalan ke pasar Rawamangun. Cakep, Jangan lupa membeli ikan teri. cakep, Selamat tahun baru buat kita semua. cakep. Semoga kita bahagia dan sehat selalu. Tuhan Cakep, Yesus martoba majo hita memberkati. ka manginang melihat Madinah sida. Are nak kaning naguda nga songon naribuduh bereng hurion na ibigi hamu do nak nasida makatay marang nawahado. Songon nasahado suara mutuson. Ate, sabar jo hamuda pas tenuk kita mangan ador jo jam sada. Pinasama musek tuamang situa Berlin manurung lahu madokon sepata kata amang situa Berlin sian parhaladona situan aktif. Ala akan nasida dorongan nami mengulau-ulau di huriau. Parpudi pendon netutuai. Iya, talia jorhata manginangda mabege aka bahasa hata sian aka na tadok mulai tema. Shalom, oras, na pinarsangapan amang pendeta resort, amang pendeta Baner Seburian, amang inang pendeta fungsional, na pinarsangapan, situa, perkepen, senior nami, nah hadir di son, penguan, inanomi, yang cantik-cantik, awet muda semua, sehat-sehat, puji Tuhan. Semoga semakin sehat di 2024. Dengan nami sude sintua, calon sintua, tian dewan seksi dot sude penguan nah hadir di Manogoton. Sian hami parhalado, mohon semoga kita dapat sama-sama melayani. Dan seperti tahun Ekumen Inklusif, semoga kita sama-sama bisa menjadi matahari. Matahari yang memberi sinar terang, matahari yang memberi kedamaian, dan juga bagi yang benar maupun yang tidak benar, sehingga kita dapat menjadi berkat bagi sesama, terutama mohon doanya buat kami semua sintua boleh melayani, untuk kemuliaan nama Tuhan dan nama Tuhan semakin dipermuliakan. Di tahun 2024 kita sama-sama melayani dan mohon dimaafkan kalau tahun 2023 masih banyak pelayanan sintua yang belum sempurna, yang belum berkenan, mohon dimaafkan. Biarlah di semangat Bona tahun ini, tahun 2024, pelayanan di HKBP Rawamangun terutama dari kami Sintua boleh melayani dengan lebih baik lagi, lebih memberikan damai sukacita dan kedamaian dan juga pembangunan iman bagi semua jemaat di HKBP Rawamangun khususnya dan HKBP pada umumnya. Tu dongan nami, tu sude ruas yang tadi disampaikan juga di Borhaton untuk juga melayani di ladang politik baik tingkat pusat, DPR, DPRD, provinsi, DPRD tingkat 2, kota maupun di Jakarta maupun di luar Jakarta. Kami sampaikan selamat
berjuang, dan biarlah Tuhan yang memberikan yang terbaik buat semua Amang dan Inang. Kami doakan seperti doa tadi, dan biarlah nanti juga jangan lupa kalau sudah terpilih, jangan lupa HKBP Rawamangun ya, diberikan juga perhatian dan juga diberikan supportnya sehingga pelayanan HKBP Rawamangun semakin maju ke depannya. Kami juga izin terakhir, kalau tadi Inang Ketua Dewan ada pantun, kami boleh juga ada pantun ya. Makan bubur di Kota Maluku, Cakep. minum sehat racikan jamu. Cakep. Selamat berjuang kawan lamaku, Cakep. semoga kesuksesan menyertaimu. Cakep. Tato Pak Tadi maju. buat anggota Dewan dan juga buat kita, semoga kesuksesan pelayanan HKBP Rawamangun di tahun Okumene Inklusif boleh berbuah buat kita semuanya. Amin. Terima kasih semuanya. Amin. Iya, tato Pak maju ke Manginang, amang situa berlimandung mulate amang. Dabar pudi ma amang situa rica pajetan. Bolok pantonyol luar biasa dan non. Uga. Bagi dong hayu ma. Netua-tuai. Sian keluarga pensiun mewakili ruas mana sida sekaligus. Pinasa ma tu amang situa rica pajetan. Tapi gimana pantun nasida. Oras Marita Sudena, selamat tahun baru. Ala dapat tugas pasahat ton hata cepik donina amak pandita ya lala karena matu madokata lu gumajang. Ya perjolo tapuji matu hatta labuhi tamarpungu di Manugoton taringot tu rencana karejut tak tahun 2024. Tapuji matu hatta mulu bodoh taulah di tahun 2020. Alai ta coba juta bereng ate. Ahamanok taulah. Pengalaman nami sebagai kasituan naung pensiun. Ta coba do menghitung tahun mulai tahun siap tuan. 3% ma anggota ta namar minggu dan minggu. Dang dope nietok songon dan nietok masonari, alai na coba husuru tikiam si Bambang do Sarjono coba jolo. Piakon warta jemaat di pitu ni gerejai, etong sadia. Dung anon, naik paditai marjamita, etong sadia. Jadi sadia mah jumlah na imanaro. Coba kami menghitung hira-hira 40% do per minggu ruasta. Sonari pe kodo 40%. Cukun di dia ono persen naik. Dimana aku pikir sonari tugas tanggung jawab ta di hamua kapadita nami hamua kaparhalado nak sudah hita. Nak saya tado dengan do par mingguon alai holan 40% do namar minggu. Tanggung jawab ta sudah mai. Roh buhado tiba ini pengalaman nabi pe titik kena aktif do peham yang boholan ulaun di situ don daktarulan. Dah, alai ikut tanggung jawab di sudah ruas don ramahita. Makehei mengajak akadongata ruas asa doh merming. Dang boy hola tapasat itu akasituata. Alai tanggung jawab ni sudah ruas. Alani do bolo di temata sonare HKBP proaktif menghadirkan kebaikan Allah bagi semua. Proaktif HKBP utak kolah katau. Betul mata ulahon proaktif mahita. Tak aja akadongata, tak aja akatetangkata mga ICP. Asaduh marming pemanangihon hatan itu kani. Iba ini tanggung jawab di gereja mula menyarat tu makpadita resort do hamwa kapadita nami do sudah kapad akasituan aktif. Kata patu para jolo di zona kapihali pelatihan. Talatik sudah ruastai, asabui, maktehei akka ruas, rot waka pertangyangan menduhuti akka permingguan, nang di pertangyangan wekpe. Tabereng kuasina, adong dok ke wek rana sok sit, tasong bisituan na sok aktif. Iba ini tugas ta tanggung jawab ta may dak perda madalau situan na buar banut ta, asabui aktif akka pertangyangan di ganuk wek. Di majorasian hami, ala nanong ko jepek konin ate. Tuhan waka ruasta na terpilih jadi calon legislatif.
kami sian parhalado pensiun mengucapkan selamat ya. Nah tatangnya konak ini saya tak asa jadi harapatta tamet tomak jadi mahamu anggota legislatif, tapi kalau jadi anggota legislatif yang baiklah, memuji pasangap Tuhani di sudi akka ulauta. Tapuji matuhata songoni mahata sian kami horas. Mulia ate tato pak ma na parpudi sahalira hupang idu kami ma panorangiyo museksian namang luata laho sekaligus menutup acara bonatauta marhite panorang nasida. Tatangyo makamanginang pinasa matu ulat nut. Horas manahita salu nakamanginang. Macai lasroha ala huida sudi perwakilan ni Dewan Seksi Punguan hadir do di tonga-tongata jalakan tuat-tuat tapi di huria sodo wida mang rica pajaitan nasi totong mengalihut tikina mang VGM Tregar situa Doktorandus Asi Manjuntak amang situa Sinaga sian UKKM nanginang darna PT dohot amang napitupulu amuaka manginang manang napiga masih dohonokku mengaku pinang hupasahat taminaking perjulu 20 tahun oikumeneon pinangido ma asa sudi kegiatan Dewan Seksi sudi akka organ pakubasi di Huriata selalu mendesain akka kegiatan Nabi dengan memiliki kaitan secara ekumenis. Misalnya songonon moloborhat ina Naomi madapot tonsada huria namek di taonon buy matong pildit tamu dang ikosay hakabipi jolo alay buy matong huria na humaliang hita asa gabe rosu parsaurata di tonga-tonga ni huria na berbeda okumene jala gabe paso-paso hita ng tunasida tersoni macontoh narupani jolo dohot akka masyarakat di nahumaliang hita dungian non akup nion tempel honot taman non time sikejulta di bagasan sa taon non asa masing-masing organ pakubasi ibu mengaradi jauh-jauh hari alailaus huhu matongan non adong time sikejul digital nabuhi tasipad di hanfota asa setiap saat boy taida manang naung tiki na hita mengaradi misalnya doho laho mengalehon akka laporata ima jona perjulu 20 tahun oi kumene inklusif di Huriata napa dua hon tuaka manami inanami calek naking tungai pasahata kamat tadi natana parzulu asa borak mahamu di perjuangan memperebutkan akka suara dengan mesra dengan cinta kasih kepada semua audiens di dia pehita maringan alai tetap mahamu enjoy istilah anak muda sotung gabe maboratu situ hukoni gabe godang akan marsahid anggau mangido mulutung adong pihak pertarungata ola nabuy ma ta duket-duketi alai sotung gabe adong akan marsahid daw akka pergutu-gutuon di tonga-tonga ni keluarga mulosian buhimuna huberek kami nian tak pola adong boba di hamu santai tapi tetap
penuh pengharapan di dalam Tuhan. Patuluhon hamwak kadamang dohot dainang taonon molodang adong benot pangabati duk selesai sertifikasi ni tanota na dipulu ni gerejaon boy maranon mulata bertahap rencana pembangunan ni Rawamangun Senteron. Adorang sosahat tusi boy ma upangi ido haradio tasaluhu na baik sian uek sian akapunguan sian akaorgan pakubasi molo tungadong usul tersongod dia magambaran na yang si bangunot taon sebelum anon ta seminarkan boy matong pasahaton muna tuhami marhite sekretariat salna molopak lantai kira-kira adong manyon sada si on innarupani asa boy dia komodir hian jauh-jauh hari dungian non dos rohatta jala dung dos rohatta non di sada seminar khusus baru di gambar dan dilaksanakan. ICP boy do mangalehon masukan usul tu rencana gambar bangunan ni sopo nemen seni. Dedang Rawamangun Center B nunga tagat 3B sopo nemen sen. Taliho B maka manginang asa di tampungan non dungi dia komodir dungi ta seminarkan suatu waktu dan sesudah sepakat baru dibangun. Tersongoni man non pirohaku do mutusi. Napaupaton alalas di taonon berdalan naman non ng akka pemilihan di dewa-dewan do takka seksi-seks duksayan non pemilihan presiden wakil presiden dohot talekon dihuriya pen merdalam Mei kemungkinan bulan Maret dohot bulan 4 April. Mangarade matong hita makatahatay isi masih patujulota dohot catatan ikon sudi berdalan dohot dame berdalan dohot gembira bahwa itu juga adalah pesta sukacita. Dan adong benon tagamon dia kepemilihan ini na mabanhita marhaci nirohan asada do nas alai melulung dipilit di patujolo dengan sudah marap majalo di ini di bagasat tangi yang mahita tong laho mangarea di tuson asa sayunang beadong akabarita na hurang denggan si begeon ser Rawamangun alai akabarita na ulima si begota tersiar tusadok pertibion sian huriat tahakabipi Rawamangunon songon nataboto hamwak kadamang dohot dainang molo adong sawatikpe dihita na hurang di huriaon iturhatok ko'y sahat tusadok pertibion bahkan tu Amerika atop sahat. Sabali nga muladong tapatu panadinggad di huriaon ipetong ko hatop sahat. Bebe marulupulo ma rohani sadok huria lubobi hakabipi molos tayo rak berlubah-lubah hita patu pahonak kanauli patu pahonak kanadinggan di tonga-tonga ni huriata. Tarhiray na majoak kamanginang sada renungan na niya mang Richard Pajeton na king tabuan may rohat tabi tutu si tutu ang goholan hami perhalado dohot akka si tua do lahu mangulahu ni tak tertugu hitai na 10% ari alay molo di tahun oikumeneon betul-betul interaksi ta do dongat tanang dumau san hita
tapature, tapauli, tatugu-tugu, yakin dohami, sa inabuhi do'y martaba ng tuwaka tiki na nairong. Jadi peran serta ni sudi ruas ni Huria dia kaparsauran si Ganupari memang sangat menentukan untuk kenaikan kehadiran keluarga jemaat pada waktu-waktu yang akan datang. Selamat tahun baru Marihita Saluhuna, Tuhan tama masuk-masuk keluarga, masuk-masuk sudah pak kubasyot tadi bagasa tahunon, maruzahat tuhatani tuhata. Horas Marihita Saluhuna. Horas Satoba Maka Manginang. Mulai Marihita Saluhuna Kamanginang di acara launching tahun Okumen Inklusif di Hureta HKBP Rawamangun 2024 sekaligus Mahita Marbona tahun dohot manayak konak calon legislatif tan yang mertanding kompetisi di tanggal 14 Februari 2024. Alani pangujung di hita dorang semula kita bagi dohai Pandita Benhat Pangaribuan lahu mabait tang yang mangata sekaligus nolo manutup tang yang ta ulot tadi bagasa tikyon mula tema. Lau mengunjungi parsaurata di bagasan Arianon di hamu manami nanami tapasonang ma rohata martangnya kita. Mau lihat ma ali Tuhan Jahuba di bata perdenggan basa nau sobahami di bagasan Kristus Yesus. Napa tahu hok kami mamungoti tahun 2024 nagok pakirimon nagok lasni roha. Hupasata mi masalu pakirimon nami. Homa napa tulusoni jala homa napa tahu hok kami mangula naho Bartulomo ni roham. Nuaing paujungon nami maparsauran nami di tonga-tonga ni Huriam. Paburhap mahami mardongaton lasni roha pasu-pasu dohot sinodang ni bohim asa ari-ari na hubulus sami go dame nang lasni roha nang dia kasih hirimon ni akadongan nami ama nami na nami na palumehon partikian nasida lahu mangula di legislatif ali Tuhan Jehovah. Homa napatauhon nasida dipilit marhite lomo ni roham. Dinanay mula pehami jalon nami do Tuhan si panganon do sinumon. Tupak jala pasu-pasu masa luhut si panganon sinumoni. Asa tahu gabe hahi pason doho gogo di pamatang nami. Laho mangulahon naho Bartulomo ni roham. Asa margogo hami Tuhan mamuji-muji ho. Di dia pe hami maringanan dohot na hula hami naho Bartulomo ni roham. Atong satu homa Tuhan. Daging dohot to dinami. Mangasahon Kristus Yesus. Martangya kami tuarupanmu. Asini rohan itu hata Yesus Kristus. Dohot holong ni rohan debata ama. Dohot parsauran nito di parbadia ma. Nama masu hamu saluhutna. Amin. Jadi di hamu ama nami nanami nang dihita salutna si titip masiopa gulang-gulang pangarahutna. Manang dia pena di patupa huriata. Di sipanganon do sinumon say godang ma pasu-pasuna tuhita salutna. Iya parhubas nami di hamak kamanginang para lanuriata dohot keluarga talayani maka ruasta na kadongata tabagi maka sipanganoni hudul mahita kamanginang didulat tabe